Siibire kurungi twakutangirira eshaaha n'ez'agacencwire ebiro by'okwezi byaba ebiro mwenda okwezi n'okwamunaana omwaka n'enkumi ibiri abiri n'etaano. Serena Niwamanya niinyenda mbe ninkutsyaho amakuru agacencwire. Twaza kwakira emitwe y'amakuru ku turaagarukye twije nago omu bwijwire. Omu gacencwire ekiro eki, enjura y'orubaare ecwekyereize amatungo n'ebihingwa omu disiturikiti eya Sheema. Kukama twija twashanga ente ziri aho ziri emitumbi zikabire. Akagwe, Motoka etomeire abeegi babiri ba siniya ya kana hamwe n'eya mukaaga ab'eishomero erya Kyenjojo Senior Secondary School baafeeraho omuri Kyenjojo. As a school, Kyenjojo Secondary School, we have lost a lot and those candidates were promising to pass highly. Akaruuru k'eminyeeto bakarangiriire emirundi ebiri ahabw'akavuyo akagiiremu omuri Kweju. Naburayibinga abaana. Amakuru omu bwijwire, Abatuura okuruga omu byaro bina ebirikushangwa omuri Bugongi Town Council omuri. Ahu twaza kuhikira omu kyaro ekya Rwenkoriijo, Bugongi Town Council, Rutungura hamwe na Rukararwe twashanga abatuura nibarira gangire kooma bwanyima y'okufeerwa ente zaabo n'embuzi barikugira ngu ziteirwe enkuba n'orubaare. Twija twashanga ente ziri aho ziri emitumbi zikabire twashoberwa kwonka ku twareeba omu kureeba kwaitu twateekateeka ngu n'egahuurukaine mbwenu twateekateeka ngu obundi n'enkuba egyo ebaire neegamba omu shaaha z'omwabazyo niyo ekozire ekintu eki. Zibaire zitarwaire ahakuba omwazi ente nzire nazikaho nazishuura nkahuriza oku mbaire ninzishuura kugira ngu egi mbaire ningireeba kugira ngu ebe eri omu bwire bw'okuzaara erikubaririra nk'esande nk'ibiri ekazaara mbwenu omu kasheeshe hati owaaba aizire kukama ku ahika aha ashanga ente ente ziri zihingami aho. Hati embuzi nkaba nzitsibikire oku ifu omu bwire bwa saaha mwenda enjura niho yaiziire ekareeta orubaare rwingi ekaziteererayo ezimwe zikafa ezimwe zikahona. Orubaare ku ruhikire aha bihingwa ebirimu entookye, muhogo, ebitakuri n'ebindi, rutyo rwabisa nk'oburo n'omugusha. Orubaare rututiire, muhogo zaacwanyaguruka, emisiri yoona y'ebitakuri yoona yaacwanyaguruka, titwine ky'okuriisa abaana. Mbwenu hati itwe nka nka nitushaba obuyambi gavumenti, titwine ky'okukora. Mbwenu twine kumanya gavumenti eki eratukorere nk'abantu ba Bugongi bw'enkuriijo. Meeya ahabwa Bugongi Town Council, Wilson Tugume Control naagira ngu bahandiikire amaka bishatu 17 agatiirwe ekigwererezi ngu obundi gavumenti ekaabakwatiraho ebahe obuhwezi. Kubaasa kuza omu minisitule y'ebihikiirizi, naitwe kuteera omuranga kugira eki baabaasa kubaheerezayo. Gashakwa Micah Twakiire. Twongyera kushaasha n'abantu b'ekicweka ekyo nitugumizamu n'amakuru. Abeegi, abashomesa n'abazaire b'eishomero erya Kyenjojo Secondary School bagwereirwe akagwe bwanyima y'abeegi baabo babiri okutomerwa motoka ekabaitiraho barikuruga ah'eishomero barikutaaha. Butanda egyo ebaireho nyomwebazyo omwebazyo omuri Rwebijoka Kyenjojo aha nkuuto eya Kampala Fort Portal. Butandu egyo kuza kubaho nikigambwa ngu erugiriire ahari dureeva wa motoka ey'ekika kya Fielder obaire naruga Fort Portal arikuza Kyenjojo kandi arikuvuga endiima atyo ku yaaza kushara ekyagaana akahendera ataahire omu beegi aba akabaitiraho. Abeegi abafiire na Atuhairwe Collins obaire nashoma siniya ya mukaaga na na Samuel Isingoma obaire nashoma siniya ya kana ah'eishomero erya Kyenjojo Secondary School kandi omushaki waitu yahika ah'eishomero eri. These learners were travelling back home, they are day scholars, they were travelling back home and along the way they were knocked down by a, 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 an overspeeding vehicle. And that vehicle actually rammed them as they were in their lane and the other driver was trying to dot and those candidates were promising to pass highly and they were disciplined boys. And actually one, to, one of them, Collins, senior six, was even looking after himself, was look, touching here and there, his own fees. So being a weekend, he was traveling back to the village to look for money. Twamanyisibwa ngu dureeva ayirukire kandi emotoka twagishanga aha pooriisi ya Kyenjojo. Twagyezaho kugamba na pooriisi aha kamera zaitu beitu byarema kwonka baatumanyisa ngu bariyo nibahiiga dureeva ogu. We are requesting that along the road, the traffic police to help us to safeguard the lives of people by apprehending those people who are overspeeding, who are recklessly driving, sometimes under the influence of alcohol. Emibiri y'abagyenzi ebandize kutwarwa aha kabafu ah'eirwariro erya Kyenjojo General Hospital kandi bwanyima yaheebwa abanyabuzaare. Okuziika abagyenzi n'okwa nyenkyakare omu maka g'abazaire baabo omu gomborora ya Nyantungo hamwe na Butiti. Amakuru aga gashakwa Daniel Bingana. Ago gaha gari amakuru g'obusaasi. Nitugumizamu n'amakuru. Purezidenti Yoweri Museveni ori omuduumizi mukuru ow'eihe rya UPDF ahuumwize ba General mushanju abamazire emyaka mingi barikuheereza omu ihe erya UPDF. Omukoro ogw'okuhuumuza aba gubaireho eizooba rya nyomwebazi aha State House Entebbe kandi gwetabirwemu abantu bakuru omuri abaduumizi b'eihe niryo rimwe erya UPDF. Abahumwire barimu Lieutenant General Peter Rweru, Lieutenant General Francis Ben Okello, Major General Hudson Mukasa, Major General George Igumba, Brigadier General John Byoma, Brigadier General Dominic Twesigomwe na Brigadier General Augustine Kamyo Kachaze. Ba Gen abahuumuziibwe beegaitsire aha rukarara rw'abaserukare ba UPDF 1306 abahuumuziibwe omu guruupu 15 omu mwaka 2025, 2026. So you, you can see that this work has really been blessed by God. Something starting so small, like I, I said in one of the books, sowing the, sowing the mustard seed, and it became a big tree, a big tree where, where birds would, would flock. So therefore, when we are here, the first thing we should do is, as you have, as you have done, is to thank God. Thank God for blessing us in, this, in those efforts. But also to thank the individuals who were involved, because sacrifice, even the ones who died, did not die for, for, for nothing. We shall all die, but die after having done what? There is a time for one to be born. Excellency, this speech of mine will have 5 key paragraph headings. The first is a thanksgiving to God Almighty and to you, our President and Commander-in-Chief. For the Bible says in 1 Thessalonians chapter 5, verse 18, and I quote, "Be thankful in all circumstances, all circumstances," unquote. The second part will be reflection. The third will be a testimony of a mission successfully accomplished. The fourth will be a tribute to our families. Purezidenti Yoweri Museveni asiimire ba General n'abandi baserukare ba UPDF abahuumwire ahabw'omurimo muhango ogu baakozire na munonga okuhayo amagara gaabo okucungura eihanga eri kandi abashabire kukozesa gye akasiimo akabahairwe. Abahuumwire basiimire Mukama Ruhanga obabaasiise okuheereza gye eihanga ryabo omu myaka egi yoona ahu baheeriize eihanga. Gashakwa Abdukarim Sengendo. Kare Sengendo Abdulkarim omu kuteera akaruru k'okuronda abeebembezi b'eminyeeto omuri Buhweju tukagyenzire kurungi bwanyima y'omwe omu babaire beesimbire okuhakanisa ebirugiremu batyo bakareetaho akeesharingo kandi akaruru bakabura kukabara. Na bwanyima orikukurira okuteeza akaruru Innocent Muhereza nikwo kuragiira ngu akaruru kaayemerezibwa nikaija kugarukwamu orw'okubanza. Ababaire besimbire osingire naagira ngu baine kumurangirira kandi ou basingire abyangire ngu bakiibire. Akaruuru twakateera gye, oriya ku yaareeba ngu naamusingire hati yaatandika kugira ngu ngu baateeza abatari mu register. Mbwenu nyowe tinkiikiriza nangwa ngu akaruru aka tukagarukemu. Eky'okubanza, akaruru kaitu kariyo nikatahamu abantu abahikire kuba abatahikire kuba nibakatahamu. Ow'okubanza, abamwe harimu abantu abatari mu register aribo nibaikiriza kuteera akaruru. Ekyakabiri, abantu batari minyeeto nka chairman LC5 Mister Tuhiire Deo omuhatiizi naatugyera omu karuuru, naaburayibinga abaana, naasireteninga abaana. Muheereza bwanyima y'okurangirira Denis Musiime hamwe n'akakiiko akoronzirwe batakateereire karuuru ngu nibo babaire bariho, bamwe eki tibaikirizaine nakyo. Akakiiko akarondwa nimbashaba ekintu kimwe, mutakagira ngu mwamuri omu kampu nanka hati nkampu eriya mugireebe kubi, mwena muri abantu b'eishe-emwe, ku mwaza okwo omu field aheeru mukorangane mube abantu bamwe. Oshanga chairman LC5 naaza omu buruuru, oburuuru bakabutaahwana, okashanga omuntu otari mu register na bakugira oteere akaruuru, orikwemerera okashanga eiziina ryawe riri omu spokesman. Orangiriirwe nk'omusinguzi ahabw'entebe y'eminyeeto ayihireyo oburuuru 23 kandi osingirwe yaihayo oburuuru 21. Omwani makuru habaire akavuyo n'obuteikirizana omu kuteera akaruuru k'okuronda abeebembezi b'eminyeeto omu disiturikiti ya Sheema. Omu beesimbire habaire harimu Baryeija Medan, Obaire ayesimbire na Mugisha Stewart ahabwa chairman w'eminyeeto kandi Happy Ndagiira owabaire ayesimbire na Rachel Akantorana. Ninyesipekitinga mwantorana kuba kukoragana na batahi bangye n'abebembezi batahi bangye abu murabonde abandi kukwatagana tukakora ebi tushemereire kuba nitukora nk'eminyeeto. Niinyenda ngu mukiijuke aha mitima yaanyu, mwanu muteere orunyerere orwe, mumanye ngu nitwenda omwebembezi oraatuhikize ebi turikushaka kandi akabituhitsya nk'oku byaija aha division. Na bwanyima akakiiko kataireho kuteera akaruuru kifuba ahu Baryeija Meda na Singire Mugisha Stewart ahabwa Chairman n'oburuuru 27 ahari 23 kandi Happy Ndagiira asingire Rachel Akantorana ahabw'omuhwezi wa Chairman w'eminyeeto ahabwa disiturikiti egi. Eky'okubanza munonga kukorera eminyeeto n'okugira ngu n'okugiheereza social capital kumanyana because omu minyeeto.